please mute about adubatuti wanne si kesa borana nage wan kolfa kesa me koy borana atis ferom sa kana kesa dubato wan sa ko ke tigi si kana ferom sa mara kammat na mi biragan da birati ro fe il mashan ala shaner ra da tila je ya da kesa je ko fa ya no da ke kan jare fi wa la sa ne amare na ma je ferom sa re ma jare sana isri ma da ga wa isri ma wani kam da je wallahi dai sanu je izni rabbi insha Allah ya rabbi na go dan wallahi shamal al shani wal mala shani gadi dan tun dan da insha Allah ba Allah ma sha Allah wallahi amma sai na kan ne ba ruwai na amma tarangiya da jabe facu ka da noro from sanya na sai amma me ko ya gaskiya fi bare duk takkan sai ne nar ka fuda tani wana wasni butun ittihajo mula rafu tan me ka tur bare yaran ke sanu ba ko ira lam asan ki khare fu suni mo asa bare da wan sirrite sigele me walitti warre adiya bujatta la qoso ko bare sa jannan commenting butun la qoso ko rati do ya da shane ummanni khunundi dudda khenya no tira fasni tane no radiyam tane walitti diyam tanu tidasmu jakkan no itti akanati gamma ummanni khunundi ni sakuma sani takke san gammadan nan be khan go rabbi namni khunundi wajjini sin arbu feda sigele sila sani asimmo ada shane mira khessa ba jarti la masadi afru aks islam anis islamam amanta kan kenya to hayyame borra dira kana isin duba gide tokko tokko fudanne tattenya isin warra kun la fatta faanu jattana da shane note haraman tanu note borra bi baro beleti te sariden rahmatan nusu ni de warsu de garu biti nabiti ya ye fatto la ana nabi la wa toktima to be honest toktima ak qur'an tinni lama sadi ak qur'an le tae lama sadi ak qur'an su fudu fi ulaga jati ke igutu nada kai tifu ke manna chun hiya nabina ulaga jati ke igutu wati biya chukuti jalal wal nu fi tabda namni ko jalal nafs erga wala ko wani ko ni rure fitar عافيتي يا بريد fitar لا ستي ما ولادا أكملتي شريعة لتدك ولادا والكت يجوتو بين منا والكت يجوتو في جال والكت كنو في جدا إلمينا ما تكو ندين لما جال والكت كنو دندا وقت بيحكوا تكابين قالوا فين دندا قالوا جال والكت كنو دندا that's my question in danda no jaalali suni mitiga jaalali fronsa guyana lama wal birku fu min amini mit jaalali jaalali ke sawanju bora dage hati shane akuma onnete khasa jirtuti tarsanti di barra tibba kasina abasha ne khasa jirtuni beina nutiam hanu hati shane angana takanu marartenu angana takanu anu takai mi marim busitu bara lawana min able nadire mi marim buso fero gattayetin boye bara ya sasani tarsanti di barra di abasha ne khasa jirti abasha ne adu mashane emun qiyami yasar sinjanna jarting gide takashobe takharara dadabde khararati gebi suje tanamni وجارتي فلون نمجرا قوان ما كساني ترى كونغاب سورا كونغابو أما سامنتا تيجي هذا شنو في أبا شنو تقولجرا نسر ميرا خسابا وروا عرف سني نانا دي جرا ناكن أنا فلان بيفيرو فلان دلو بوان كيسو كيتي بافر في ترى كنا تيموني ماله كل ما هذا شنو دقي فوق هذا شنو توا بلا ما دي بيته تكو أرمى جيجين كاسة جتة تكو جيجله نوعا كجيجله دندام كارمانا كوكو بتواني جيجله كابنا جيجله عمله رفض أنه يقول واتني لكم لا ما أعرف أنا أقول بيرم بيرم لا واني ندقي فرنسا أبشر أني بالك سامبو صداتين أبشر شيء سيبهم بكبيرة بعد أما الليلة كبيرة في الدش شنيء كنا كيسا مكتجته وانا كسي never ever سموك كيسا ولا بود جولة ولا تيجي تمارنا كيفي أرسيت بالته no echuni ka jollen tu jolle bale ti mire echuki ya bare ki gandum mani tatu jollen tun ta oromo chuka garum chuka le oromo to oromo kesa sti do wori suni gaste jana ke dufte borana dufte arsi dufte bale dufte oromo kesa sti ki oromo no borana raile to taran ke tu ma ararge borana na dufte ma to oromo kuta to kumara oromo ma ki oromo da Don't let
BBC ورصو دام إني BBC لا أما بك في روم سانجرو سان النجرة ما أعرف جنان والله علشان هذا قلت قدمتس عن أقمة ستي مرار لما لجنا كان أقعد بدوني بيتا نوتس أبا شنيت سجالنا أتلي علشان سجالنا جالنا ما نوتسيك أمنو في إساق أمنو تناولا بلسو جتون ما خنوا أجلسو لابنو كبره هستدسو ويو علشان ما خير شان أما يسيدي ما جتو أني لا أنسي جمر جتو تكفى إجولتي يا تكفى إجولتي يا رتي جولتي يا أبا إبراهيم في الجدة لما فهموا بوليا لما فهم في دو يروح كسيني جدو أباش شوفوا باكستاني سيرفيجن nanaga abbaa shanii wajjiniin jiraadha yookaan walitti isaa wajjiniin deebi'a jechuu osoo hin taane nama biraatii oliin bultii ijaarradhee namni biraa akka ilmoo kiyya harkaan qabe yookaan ammoo ilmaan kiyya abbaa biraatii wajjin akka isaan na argan meeyya si galee meebii waggaa ilmaan kiyya gaafa isaan dargaggoomtee waggaa 18 of dandeessee ijoolleen kiyya waan isaan godhinaan jette heeyyama isaaniif inni godhe laakiin haga ilmoon kiyya of dandeessee haga ilmoon kiyya jabaatte osoo isaan ilmaan kiyya bakka hin qabatin never ever si galee osoo inni tokko sane never ever jettan ingiliziin beeku firoomsaati bakka tijaaje never ever isan abadan abbaa shanii wajjin my king fuuldura keessaniif osoo jaanu akka fuuchuu miti amma ada yani haga osoo inni kunanuuf abbaan ilmoo kiyyaa narratti kana godhe yookaan ammoo akkas godhe anis san gochuu qaba osoo jedhe kalee godhaa baraniif inni hoggaa afur eega gargar baane kaayyoon kiyyaan ilmoo kiyya galmaan gahachuudha malee galatoo maadkiyya thank you bakka wanni nu sirra barbaannu sun wanni nu sirra barbaannu suni dhugaan jirtulleen suni haadhikiyya galatoo dhugaan jirtulleen suni wanni nu sirra barbaannu leessan maanennaa dhiirtiin dhufti garuu dhiirtii tokkolleen sanum sanee sanum haasa'eetanii muyuutii isinirraa qabadanii haasa'eetanii hawaasni oromoo haga allubbuun jirutti haga ilmaan kiyya guddattee haasa'itee wanta tokko murtee wayinaa murteessitutti neevaran waan isin dabbaru tokko inumaanuu hin godhan wallaahi laazim waan akka isin hadha sagalee naa taatan akka isin hamilee naaf taatan hawwii keessan nin beeka waan ta'eef waan hamaa yookaan waan badaa narraan argitan anaaf ilmaan kiyya akka kolfinee taphannu malee namni achiin beesiin bayi anarraa waan xixiqqoo akkanaa hin argattanu jechuu kiyya kanaa ol ta'een argama malee sanii gaditti hin argamu abshiraashii fakkeenyan isinii ta'a malee narraa akka barnoota fudhattan malee sanii gaditti ta'een argamu yenee guddochi wanni nu sirra feenulleen sanuma haadhikiyya wanni nu sirra feenulleen tanaa jabaadhu ilmaan tatte dhaabadhu guddifadhu ammoo yoo rabbiini bishaani midhaan keessan addaan hin baane bishaani midhaan keessan tokko jedhisanii walitti deebisanii rabbiin jechuun jabinni kan keessun akkasumas yaadhaa buuti jechi kan kee ammoo jechi dhugumaan intalti durbaa tahaadha dhugumaan gootu good job I'm proud of you intal aadda kiyya amalale ya firo demni ana lubu mana kati gonye ada shani waggaa kunana ada shani waggaa kunana raachu jollente dikto ini tete jolle jumba aja naje jara jente ta bala jolle arko dubarti jana jente amana tafaniya si da gesane ada firo da shane da gafa ada firo ta Dage me firoomsa gaafa ati firoon gas keessatti jaartin isin amma sun nama guddaa tattee namni hundi nuu dhiisi umaatti achuma nu eegnaan haa ta'atummaan shane galata waa rabbiiti wallaahi garuu amaanaa adaraa waan nu dabbiru kabiraa waan nutti fide beeka dhugaatitti ni duuna. Wanti nyaallu lubu abbo mujaa beeraa taa'anii wanti nyaallu. Kara naaniyyee fi naaniyyee waan akkanaa akkamiin waan akkanaa narraa eegdan si jammar kushee miidha malee kun si jammar waan arjuudhaanuu yaadinaa malee waan akkasii abiibti. Of course, dage firoomsa guyyaa 15 kanatti nuti dachee taaneeti asii fi biyya jidduutti jechuudha dhugaa rabbi haadha shaneeti fi abbaa shanee dutta keenyarra yaa'anii walitti dhufuu ta'anii nuti namaa miti wanti ani isin jechuu kan barbaadu laala yeroo amma waan akkasiin
bultii ijaarratee jira sii galee akka namni waan isaa hinaa jechuun waan siifuu fi amaaniin bultii ijaarratee jira badandee yookaan jaartiin isaa nu jala jirti wallaahi namni kun gaafa jaartii kiyya sana qoy meetii tokko nana asaaluu kuni fama naa godhi laal maali beeta Jartiin isaa maqaan eenyu? Jartiin isaa maqaan eenyu? Jartiin isaa buloo kuna maqaan eenyu? ana akka bultiin isaa sababaa kiyyaa diigamtu barbaadu lola bultiin isaa sababaa kiyyaa hin diigamtu ara dhiisaa uummata waan akkasii naasa'e Jartiin isaa salaan fataattaa jedhu shurraadhaa dhiisaanii dhagayaadha shane firoo zimee firoon kun mataana nyaata sagaleen isaa sagaleetti yerra dheertuudha si mucaan akkam ta'e naani maal jette lubbuu naani as jedhi waasitti naani na dhagaa jirta eenin dhagaa bareedduu konatti meebshir boy sitti maas jedhi ka ayyaa bshiri nan dhagaa baran sirritti ara dhiisi ka khalaas dhiisi gorogoro garuu miira keessaa bee ati jaartii awwalaati laal jaartii awwalaatti namni bu'ee nagaanan ba'u ati yeroo hamoota dhuftuundi shaqaareetan ta'e dubbate maraattu dhaalu hodhe kaafaa jettaan izimee dhibeete wallahi ilmaan shanen ganaa dhufu jira guddisaa alhamdulillah jee rabbi sarraatanyaa usee Sifu dage. Sifu namni sifu nama dirree jeegan hausee bu'e namni sifu. yaa laala dhugaa jirtu ammoo osoo haadhoo ifachuu qabdanii akka isin na jaalattan aniif inni waliin dhufnullee akka jaalattan niif beeka waan ta'e ara sanuu mucattiin daa'ima bari akkuma isaa ka fataa ittaa jedhu mucaanii maqaa dhayinaa fataa ittaa jedhanu laa gaafa inni guddatte ammaa guddatte dhiisin ijoolleen hin jirtu ijoolleen Naanaatti narraa bilookaa tokko mushurraadhaa dhiisaa waan namaa naasa'inaa mushurraadhaa margi mushurraa kabajamu qabaa dhiisa taphannee koflaa jirra malee miira namaa wallaahi miira keessaa wal baafnee fataa jaa jirra jara namaas naanaatti naametti walaa fuudhu. abooti fuudhami maal na fuutaa miti usii onsi fuudhe malee Akkamiin na fuudha? Maal jechuudha? Ani fuudhee baaleetti hin gala. khalaas rakkoon qabu maali baadee